Цхьана дийнахь некъахь хьавогӀуш волу Абу Язид ал-Бастами, Дала къайле цӀинйойла цуьнан, кӀадвелла цхьана дитта ӀиндагӀехь хӀума а кхоллуш охьалахвелира баха. СадаьӀна а, хӀума йиъна а ваьлла, кхидӀа волавелира и. Дикка некъ бира цо ша садаьӀначу оцу меттера дикка гена валлалц. Цхьа зингат хааделира цунна шен тӀоьрмиг чохь. ХӀара Дала кхоьллина йолу садала хӀума, хӀара сагалмат ша Ӏашалчу меттиган ма гена яьккхи-кх ша аьлла, ойланашка а ваьлла, оццул ницкъ гӀора а кхачош, ша беха бина некъ бух беш, и зингат а дохьуш, оцу метте вухавеана хиллера баха Абу Язид ал-Бастами, Дала къайле цӀинйойла цуьнан. Ма чӀогӀа Делан халкъаца къинхетам болуш, адамалла йолуш хила веза-кх и хьуьнар шегара Дала. Иштта лаккхара адамалла йолуш хилла-кх и Делан гергара эвлаяаш, и Делан къонахий. Оцу дегнаш кхачийна а ма хилла уьш, оцу даржашка.